Hola gente, ¿cómo estamos? Estamos aquí en un nuevo video y en esta ocasión les traigo Songs of the Forest, Hijos del Bosque. Les voy a traer pues una pequeña guía para que puedan pasar el juego, se orienten más o menos. Recuerden chicos suscribirse, darle like al video para que podamos pues seguir creciendo un poquitico más y pueda seguir subiendo videitos aquí al canal. Ok, ¿qué es lo primero que debemos hacer o que podemos hacer acá en Song of the Forest? Ok, ya supongo que ya ustedes más o menos medio jugaron, ya vieron que ustedes están en un helicóptero, algo muy totalmente diferente a lo que vendría siendo The Forest como tal, porque en The Forest es un avión, acá es un helicóptero. Ustedes en The Forest manejan un padre que busca un hijo, en Song of the Forest están buscando a unas personas, o una familia en realidad, que está perdida acá en esta isla y pues entre todo el problemón y la cuestión, pues ustedes tienen que sobrevivir, intentar sobrevivir. Entonces, ¿qué es lo primero que tenemos que hacer? Fíjense, chicos, aquí en el mapa, importantísimo. Independientemente, escúcheme bien, de donde ustedes caigan, ya sea arriba de... Ok. Llegó Virginia. ¿Qué? ¿Me viene a regalar algo? Gracias, Virginia. Por favor, no cometan el error que cometí yo al principio, que pensé que era un... pues ya no tengo más. Que pensé que era un mutante de esos horribles, pero no, esta chica los va a ayudar a ustedes, entre comillas, a pues sobrevivir. Y el personaje que está en el mapa, allá en el puntito azul, es Jimmy, pero no sé qué se hizo, está por allá. Está perdidísimo. Ahora bien, en el mapa, vamos a retomar otra vez lo que le estaba mencionando. En el mapa, independientemente de ustedes caigan, ya sea en esta cueva que está acá, en donde cae el helicóptero, o hay una segunda opción en la que cae el helicóptero, que es en las montañas, allá para arriba. Ustedes tienen que bajar, definitivamente bajar hasta el punto donde estoy ahora, o sea, la playa, porque aquí es donde vamos a empezar a indagar en la isla. Por aquí es donde está, es lo más cercano en donde podemos comenzar a buscar las cositas que necesitamos para poder pasar el juego. Y lo primero que vamos a buscar en este video es la pistolita. Esta pistola que ustedes ven acá. Esta pistolita que ustedes ven acá, obviamente sin el rayo láser, sin nada, la pistola, únicamente la pistola, y es lo más sencillo posible. Cuando ustedes estén aquí, no utilicen esto, no usen esto, porque yo les recomiendo que lo vamos a utilizar, estos refugios los vamos a utilizar más adelante en todo el mapa, porque ir de un punto a otro, Dios mío, es demasiado largo. Entonces hace falta tener como unos puntos de control para poder guardar el juego. Lo que sí les recomiendo es que aquí pues se instalen este refugio, que lo hacemos obviamente con control B, perdón, con B, y buscamos acá, les va a aparecer así, les va a aparecer de esta forma, les va a aparecer de este lado. Entonces ustedes aquí no pueden seleccionar absolutamente nada, es solamente para verlo, yo quiero esto, no se puede hacer nada. Lo que hacen es cambiar de modo, dejan apretado el X, y acá sí pueden seleccionar las diferentes cositas que hay aquí en la guía de supervivencia. Lo único que tienen que hacer es refugio de casa, y pues como en The Forest igualito, armarte tu refugio. Otra de las cosas interesantes que no es igual a The Forest es cómo hacer la fogata. La fogata es sencilla, no tienes que abrir el librito guía, simplemente seleccionas un palito y miras hacia abajo, y lo único que tienes que hacer es cortar aquí 2 ramitas y ya él se acerca para poder hacer la fogatica. No hay muchas fogatas como en The Forest, pero pues tenemos esta. Para poder cocinar, lo único que hacemos es darle a la E, dejamos apretada la E, y aquí independientemente de lo que tú hayas cazado, te va a aparecer la carne o pescado. Yo voy a lanzar unas 2 porque es lo que ocupa el que él coma y se llene. Lo cerramos con G. Cuidado te llena, y cuidado te quema, y como me quemé yo. Ok. No importa.
allá viene un enemigo, pues me está avisando. Creo que se va a quemar, se va a quemar, Dios mío. Ok, vamos a liquidar a este. Vamos a liquidarlo de una. Y listo. Eso es todo lo que hacemos. Recogemos la flecha y nos vamos a comer y le damos a la E. Eso es todo lo que hacemos para sobrevivir pues los primeros días. Y aquí está bien porque puedes utilizar acá encuentras los peces y te puedes armar la fogatica más el refugio, listo. Y listo. Porque lo que no me explico es por qué tiene 3 piernas y 3 brazos. Perfecto, perfecto. Perfecto, perfecto. Yo no tenía otra flecha. No, pues no creo que venga alguien más. Listo, listo. Otra de las cosas que tienes que saber es lo de los cuerpos. Pues es lo mismo que en The Forest. Tú puedes agarrar un cuerpo aquí y llevarlo para que puedas obtener los huesos. Lo sueltas con G y ahí esperas a que se calcine y listo. Ok, entonces, ¿qué es lo primerito que vamos a tener? Obviamente ustedes no van a tener el arma, el arco, no van a tener el arco. Vamos a buscar la pistola. La pistola está en aquella balsa que está allá. Ya ven que obviamente es cerca de donde ustedes se tienen que instalar. Digo yo se tienen porque es obligatorio sí o sí venirse para acá, para este lado de la playa, porque es más fácil ubicar los demás puntos en el mapa. Y aquí nos adentramos. Pues obviamente hay que tener full cuidado en esta parte porque aquí hay tiburones, pero bueno, ya me picó uno, ya. Aquí nos vamos hasta arriba. Ese era un tiburón. Yo sé que ese era un tiburón. Intentó comerme. Ok, aquí conseguimos bengalas. Bengalas obviamente ya yo tengo. Aquí está la armita. Perfecto. Aquí vamos a encontrar. Él va a tener. Este chiquillo va a tener una cosita de estas. Un localizador. Así que lo agarran y listo. También la comidita está, y listo, ya. Eso es todo lo que hay aquí. El arma. Es importantísimo el arma. Y ya. Listo. Ahí está el tiburón sin. ¡Ujaja! Oh, le di. Le da. No sabía que le daba. ¿Dónde está? Se fue. Vámonos. Ya le tiré. Nos vamos, nos devolvemos al lugar. Y otra de las cosas que te tengo que enseñar acá es que de este lado de la playa hay cositas que podrías utilizar y que te vendrían muy bien para la supervivencia. Y está por acá. Estén atentos que no está muy lejos del refugio, obviamente. Lo encontramos en este lado de la playa. Incluso tenía musiquita aquí, todo. Tenía musiquita y todo, miren. Aquí lo que vamos a hacer es, obviamente, destrozar el radio porque nos da una placa. Y eso es buenísimo. Aquí no sé qué me da, pero me da cositas. Una bebida energética, buenísimo. Aquí tengo una lona, importantísimo. Así que hay que buscar la lona. Bebida energética, perfecto. Aquí consigues el riel de pistola, perfecto. Y obviamente una cajita de balas, municiones. Te recomiendo que te la guardes bastante. No uses por usar las balas de la pistola. Y espera a que de verdad la necesites. Ok, recapitulemos entonces.
Si caíste arriba, si quedaste arriba en las montañas, baja a esta parte de la playa. Independientemente de si caíste en la montaña o en la cueva esa que vemos a mano derecha, ahí tú bajas directamente a la playa. Lo primero que haces es el refugio, te haces una fogata, mandas a descansar a Jimmy y si quieres te vienes para acá, que es donde está el riel de la pistola, y en esa balsa vas a encontrar la pistolita. Eso es lo primerito que vas a hacer al entrar a Song of the Forest. Nos vemos entonces en el próximo video y bye bye.